Dhâri è lao' la, Kal. Nyi Roro Kidul. Lha, Pantai Selatan kan Nyi Roro Kidul kan? Ma' tao mèyan jhâ' ghulâ tatangghâna. Ghulâ rèng Jenggawah. Kèng ghulâ perbatasan Ambulu, dhisana Jatisari, Jenggawah, Jember. Nèka moy Nabi lem-malem Jum'at, malem napa? Ghulâ ghi' kènè'en, ga' saghi' ngèdhing ghulâ ghi'. Padahal radius 20 kilo kurang lebih, ka'dinto monyèna omba' solang pojendher ghi' ngèdhing. Panjang, panjang, di Watu Ulo, iyâ. Kènto jhâ' èpon è ka'dissa', anu, can, napa? Iyâ, oh, la, Gunung Semeru dâ' emma' abân. Mè' la nyam-ngaranyam, bâ. Nyi Roro Kidul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, kong-langkong guru kita bersama, Hadratal Mukarram Kiai Haji Sirajuddin Zain, ajunan sè molja Kiai Haji Misbah Siraj, ajunan sè molja Kiai Haji Lutfi Bahri, wa man ma'ahum minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon. Sè abdhina amolja'aghi panitia penyelenggara malam peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kong-langkong Bapak Jauhari, sadhâjâ para rabu, hadirin muslimin, hadirat muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, è malem tangghâl 1 Jumadal Ula, otabâ malem 1 Mandin Awal, kaulâ ajunan kantos samangkèn ghi' èparèngè sehat, ghi' èparèngè sempat, ghi' èparèngè lanjhâng omor, malar moghâ terrosa sehat, terrosa lanjhâng omor. Bân sè terpenting sehat, lanjhâng omor, kenceng alako kabhâghusân. Karna tadâ' ghunana kaulâ ajunan sehat, tadâ' ghunana kaulâ ajunan lanjhâng omor, bilâ ta' èberri' kakowadhân alako kabhâghusân. Saèngghâ kaulâ ajunan malem arè mangkèn èparèngè bânnya'-bânnya' nè'mat sè parlo èsokkorè dâ' ajunan èpon Allah. Sè partama, nè'mat iman Islam. Kaulâ ajunan sokkorè èpadhâddhi orèng, sokkorè èpadhâddhi orèng sè andi' iman. Islam ètandhâi kalabân at-talaffudz bisyahadatain. Mengucapkan dua kalimat syahadat, ampon dârâna sudah dilindungi, dârâna dijaga. Islam berarti ampon maso' ka dâlem atèna. Tapè korang mènabi ta' andi' iman. Karena kaulâ ajunan para rabu mènabi ta' andi' iman, tidak punya motivasi untuk berbuat kebaikan. Bânnya' orèng Islam, tapè kalakowanna ka'dinto ta' nyeddhing sakalè ka kalakowanna orèng Islam. Bânnya' orèng Islam, bilâ powasa'an ka'dinto ternyata nongguwin bârung sundel bolong. Iyâ, dâ' notop è budi bâluwâng. Bânnya' orèng Islam, bilâ dâ-dâpa' ka bâktona asholat, ta' asholat. Bânnya' orèng Islam, cerrè'en celleng molos sèngghâ ta' majâr zakat. Bânnya' orèng Islam la andi' biaya, tapè ternyata abâ'na wajib haji ta' haji. Ka'dinto berarti imannya perlu dipertanyakan. Sedangkan iman ka'dinto, para bapa', para èbhu, èngghi ka'dinto ampon èghârisaghin ongghâ bân toron, bisa atamba, bisa berkurang, yazid wa yanqus. Kaangghuy nambâi iman ka'dinto, kaangghuy nambâi iman kaulâ bân ajunan, maka ka'dinto sè palèng utama maca dzikir, sè palèng bhâghus dzikir, èngghi ka'dinto la ilaha illallah. Tapi juga banyak cabang-cabang iman. Ampon termaktub di dalam kitab Syu'abul Iman. Silahkan dipelajari sendiri. Bânnya' ghâllu. Nèka mon pas sampè' èbahas Syu'abul Iman, nèka para rabu, mon samènggu ta' marè. Bâh, kadhâ' apa berkaddhâ mon bâh ngèssè pangajiân samènggu. Coma dân ghulâ malem arè mangkèn, sè parlo èmatorraghi dâ' ka para ajunan sadhâjâ ialah mempertahankan kualitas keimanan kalabân ajâgâ abâ' ka'dinto sopajâ'â tettep soccè molaè dâri lahir sampè' ghu'-lagghu' acabis ka Allah. Kita tahu bahwa kaulâ ajunan nalèkana lahir lambâ' ka'dinto bagaikan kertas putih, tidak ada sama sekali coretan dan guratan pena. Jâ'èpon istilah pendidikan èkoca' teori tabula rasa. Yâ, tao kèya lambâ' ro. Kèng, yâ, nga'-enga' bâ'-dâbâ' rowa. Maka kertas sè potè ka'dinto, abârna aponapa kemudian terserah siapa yang memegang pulpen, bolpoin. Dhâddhi mènabi sè negghu' pulpen ka'dinto para rabu pajhât la pulpen mèra, dhâddhi mèra. Bilâ biru, dhâddhi biru, dan lain sebagainya. Siapa penentunya itu? Adalah kedua orang tua, fa abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Terserah orèng seppo duwâ'na, èpadhâddhi orèng Yahudi, Nasrani, atau Majusi. Tapè kaulâ ajunan sokkorèn andi' eppa' bân embu' rèng Islam, sokkorèn kaulâ ajunan bersinggungan dan dekat dengan para kiai, para masyayikh, sehingga kaulâ ajunan molaè lahir dhâddhi orèng Islam. Ghellâ' non. Orèng nèka mènabi ampon Islam, ka'dinto para rabu, kalakowan sekecil apapun èarghâi bân Allah. Bilâ aghâmana bânnè Islam, tompo' kalakowan makè la nilaiya bhâghus, ta' èoladhi bân Allah. Sayyidina Ali lambâ' pernah ètantang bân rèng Yahudi. Ngèrèng bhâk-tebbhâghân bân ghulâ Ali. Mon sampèyan mennang, ghulâ ngallèya ka Islam. Kèng mon sampèyan kala, sampèyan kodhu ngallè ka rèng Yahudi. Siap napa enten sampèyan, Ali? Ternyata Sayyidina Ali, mantona Ghustè Kanjeng Nabi, sapopo sareng Ghustè Kanjeng Nabi, beliau ka'dinto sanggup para rabu. Ngèrèng, èyatorè. Kèng mon ghulâ ngètèk. Osa kèr-pèkkèr ghi mon dâlâ tarowan nga' nèka. Tapi Sayyidina Ali tidak pernah mundur. Ghulâ atanya Ali ka sampèyan. Dua. Napa? Bâ'-bâdâ'â bhârâng sè lebbi berrâ' bân langngè' pèttong lapès. Sayyidina Ali pas adhâbu, "Mè' bâdâ partanyaan polè, torè." Bhender la. Bâdâ'â kalakowan sè ta' peddhâng ka Pangèran empèyan. Anèka mon teppa' ka bâ'-abâ'ân aghentang, Pak. Napa sè ta' èkolatna Allah? Jhâ' rèng èolatè kabbhi. Jhâ' kertekka atè ka'dinto. Èolatè bân Allah. Bersitan, bessutan sè bâdâ nèng è pèkkèran ka'dinto, èolatè bân Allah. Pas ètanya'aghi, bâdâ'â kalakowan sè ta' peddhâng ka Allah, ka Pangèran empèyan? Sayyidina Ali bâgi adhâbu, "Torè pola abit bâdâ." Sobung pon. Duwâ' bhâi sè nya'-bânnya'. Janjiyan, ghi? Èngghi. Mon sampèyan kala, maso' Islam. Siap. Kèng mon ghulâ kala, noro' empèyan. Puh, bhender pertaruhannya. Sara'an bân matè rè, Pak. Dhi-budhina Sayyidina Ali wah ajâwâb, "Sè berrâ'ân bân langngè' pèttong lapès èngghi ka'dinto dusta otabâ lècèk otabâ soro abhânta carpak. Nèka berrâ'ân bân langngè' pèttong lapès èkaandi' orèng sè ta' pernah lècèk." Bâdâ orèng sè ta' pernah lècèk, bâdâ orèng sè ta' pernah bhânta carpak, èpakon carpak, èpakon lècèk. Nèka perasaanna lebbi berrâ' daripada menanggung langngè' pèttong lapès. Dhi-budhina jhândhing Yahudina 100. Bhender, empèyan. Sè nomer duwâ' terro tao, empèyan? Èngghi. Kalakowan sè ta' peddhâng ka Pangèran kaulâ, èngghi panèka kalakowan kabhâghusân sè èkalako bân rèng bânnè Islam. Ta' peddhâng, karna ta' ènilai bân Allah. Wah, ghu-ongghuwân rèng Yahudi. Sèpa' ghulâ pon jhât ri'-bâri'in ghulâ jhât ngallèya ka aghâma Islam. Mangkèn nèka ma' pas teppa' jâwâbbhâ sampèyan, bâ jhât la ri'-bâri'in ghulâ. Dhi-budhina artèna, artèna para rabu. Ghânèka pas dhi-budhina maso' Islam. Dhâddhi, mon kèra sampèyan jhât cerdas, èyatorè adebat. Mon kèra ta' cerdas, neng-neng bhâi. Neng-neng bhâi. Èngghi. Yâ, nga' pasèra kassa sè apal kitab Injil ghuru sè bânnya' maso' Islam. Ah, Zakir Naik. Èngghi, bhender, èngghi? Woh, ghuru, ah. Jhâ' rèng èberri' partanyaan dong sabârâng, ghellâ' yer-lèyerran. Silakan lihat di Matius nomor sekian, Markus nomor sekian. Bân ta' tao apa, neng, neng, neng. Ko'-roko'an bhâi la. Mangkana jhâ' la di-ngoddhiyaghi kaulâ bân sampèyan abung-hubungan bân orèng sè bânnè Islam bilâ kaulâ bân panjhennengngan kèrana ta' siap. Mon ghun adhâghângnga, torè. Mon ghun adhâghâng. Yâ, neng sampèyan bânnè adhâghâng ajhât mellè roko', ompama ka rèng Cèna, yâ torè. Kèng mon urusan akidah, jhâ' di-ngoddhiyaghi, sampèyan. Tellor dut, sampèyan. Sè lebbi aman dâ' remma, menghindar. Mayu bhâi, pa'-pasèpa' bhâi. Neng dâlem atè. Èngghi napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, nèka bhâi, pon. Nah, kaulâ bân ajunan, para bapa', para ebhu, mangkèn aghâmana aghâma Islam. Iman cekka' neng dâlem atè, berarti kalakowan malem arè mangkèn sederhana, tapi nilainya tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toju' lampetta ghânèka, nyaksè'è ghânèka kaulâ. Dus jârèya. Lama' ghânèka, sè katoju' empèyan nèka. Terros ghâbârâbân nèka. Nyaksè'è kaulâ. Bâdâ sahabat para rabu dhimèn terro masemma'a ka masjid. Kèng sahabat nèka ampon la istiqomah, pajhât ka masjid. Aromasa jhâu ghâllu dâri masjid. Ausul dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Abdhina pinda compo', Kanjeng Nabi." "Arapa?" "Abdhina terro semma'a ka masjid." Èolatè bân Kanjeng Nabi orèng istiqomah. Kemudian sareng Kanjeng Nabi pakon èdhâbuin, "Diyarakum, diyarakum, tuktab atsarukum." Dina tettep. Pagghun mèyan jhâ' lèngan-lènèng ghânèka pon è compo'na pon. "Tuktab atsarukum." Pet-lampetta sokona sampèyan sè dâ'-neddhâ' ghânèka, nèka ètolès bân Allah. "Wa naktubu ma qaddamu wa atsarahum." Rahum. Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamim mubin. Dhâddhi sè èkalako ècatet, terros ka pengaruh-pengaruh bân pet-lempet ècatet. Mangkana rasobbhâna para kèyaè rèng wali-wali kadhâng èkarebbhu' nè. Polana lampetta orèng wali. Sampè' samangkèn, rambuddhâ Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu arghâ. Èsèyom, tèngghi, Pak, ghi, kan bâdâ, ghu. Èsèyom, wu arghâ. Sampè' dhimin bâdâ sahabat ka'dinto aperrang para rabu, salang pacenthar nga' ghânèka, panondu' ka bâbâ. Bu, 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 matè nèka empèyan nèka. Jhâ' rèng peddhâng salang sanèka, pas ta' konsentrasi ka peddhâng, rè-sarèyan ka bâbâ. Napa empèyan ma' rè-sarèyan ka bâbâ? Enten bâdâ, kowa. Bâbâ jhâ' dâ-bâdâ'ân matè empèyan. Tèghâl nyabâ ghulâ, ta' patè arghâ katèmbhâng nèka, kowa. Ternyata para rabu sè èpangghi teppa' ka rambuddhâ Kanjeng Nabi. Ghi' arghâ'ân bân nyabâna. Dhâddhi sè cekka' ka Kanjeng Nabi ini luar biasa. Dârâ hijamah, dârâ candhu' pernah bâdâ sè ngènom. Ghing sareng Kanjeng Nabi, la, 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 pagghun ènom. Dhi-budhi Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Bân ta' kèra ghering sampè' matè, bân." Dhâddhi adhâr dârâ Kanjeng Nabi, bân ta' ghering-ghering, bân jâi. Sampè' matè. Ghân, ghâdhi dârâ. Mangkana sampèyan jhâ' lang-cangkolang ka habaib, ghuru bâdâ dârâna Kanjeng Nabi, ghuru. Mon dhi' ghulâ nè kan bân sampèyan kan dârâ ta' temmo dârâ. Iyâ la dârâ dâ' iyâ. Dârâ sè ghâbây ko'-tako' nèng è pasar, wah, malè orèng nyèmpang, pas ngoca', "Dârâ, dârâ, dârâ, dârâ." È pasar Kolpajung nèka. È Mekkasân, "Dârâ, dârâ, dârâ, dârâ." Orèng la ngallè kabbhi, padahal dâ' apa. Pas orèng, "Apa bedanya habaib dengan orang biasa?" Bu, iyâ bhidhâ. Mana pola? Mana bedana? Ila neng-neng, ra. Bâ'-abâ'ân nèka ta' ètemmo pangkatta, bhunten. Iyâ, mon katoronna para rabu ta' rèng-larèng dâlem, iyâ. Mon ghulâ bân sampèyan kan rèng lowar. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nè moljâna aridi, ghi' bhuru dâteng. Mon ta' andi' èlmo, dâ' apana? Mènabi habaib kènto jhâ' dârâna, Mbah. Mangkana ghulâ makè la bâdâ habaib, adâ' remma, adâ' neng-neng, makè la ta' setuju, neng-neng. Empèyan jangan ca' procam. Neng-neng. Ajhuwâl mènnya' bellè, sanèka. Ta' mellèya, pasopan ta' langkong, Bib, kèng sombong. Nèka ajunan. Iyâ bhâi. Huya kabbhi bâdâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi ka'dinto aèng sennèna èkabhuto bân tana nèka, Pak. Mangkana nalèkana sennè langsung bhâi kalodhu', sret, èlang, Pak. Mon sampèyan kan ngalowa, cermet, Pak. Lesso makè. Makè tana ghuru sè narèma lesso. Wih, iyâ, bâu. Ma' cè' jelas. Lasèng. Hah? Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, dâ' jâng-bâjângnga. Dhu jhâ' nor tèra'an bân matahari. Adâ' dâ' jâng-bâjângnga. Mon sampèyan kan ngalandheng. Termasuk tang dhi'. Aliyah. La noro' ngono lho. Ta' èajhâk bân ghulâ nèka la bâdâ. Padahal nèng bâbâna mataarè yang terik mataharinya luar biasa, Nabi Muhammad nèka dâ' jâng-bâjângnga berarti santa'an bân arè. Muslim ini bân arè ghun lembur, iyâ. Iyâ, la cè' rajâna. Berarti dâ' nor sakalè, iyâ. Bâjâ ghellâ' makè bân dâ' iyâ kèya. Ma' rèpotta beliau kènto beddhem, Sarèn, atèna ta' sarèn. Dhâddhi, makè bâdâ orèng pas lèbât nèng è ajunna Ghustè Kanjeng Nabi, pas ngolatè Kanjeng Nabi, èangghep sahabat makè Kanjeng Nabi, parappa'na sarèn. Karna atèna ta' sarèn. Mon ghulâ bân sampèyan kan cè' ngèdhân, kè. Ngorok kan èkoca' separuh mati. Kan sampèyan mon jâgâ tèdung du'ana napa? "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana." Ba'da ma amatana wa ilaihin. Maca, bân. Aduh. Ya, jâgâ langsung. Sret, cukemmi. Mènè ahyana, pas cukemmi. Adâ' remma, Bu? Aduh, sessa'an kita èsorong. Iyâ. Mènè alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amata. Padahal para rabu ghulâ bân panjhennengngan patut bersyukur karena erroh ka'dinto ètahan bân Allah, èpabâli, sret, pabâli polè. Abâ mon ta' èpabâli, wah, marè, Pak. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Ampon adhingghâl omor samangkèn cokon. Oh, buah ghâjâ' orèng nangès. Sakè' apa yâ, Bu? Dhu tao yâ, tèdung pas ta' jâgâ budi. Tèdungnga ta' ca'-bâca'an kèya, anganga, wah. Wudu ta' andi' wudu, yâ olona salbut. Sokon sè binè' bâdâ cèthak sè lakè. Sokon sè binè' bâdâ cèthak sè lakè. Sokon sè lakè bâdâ cèthak sè binè'. Rebbhu'ân bhântal ghuling ghâgghâr, Pak. Aduh. Ma' bâdâ mèmpè mapan satèya, yu, jhâ' kadhâri. Ko' ma' ghetton. Jhâ' makè mèmpè mangkèn ta' patè bhendher, la. Mar, mar, èdingngaghi, èdingngaghi. Ente. Lu, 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 lu. Lu, neng, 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 neng. Yâ, yâ, rè, ko'. Ghulâ mon ènga' ghânèka ngelkel ghulâ. Terros ka mèmpèna kadhâri, yâ. Apa polè sè nyata, ca'na? Torè. Mon bâdâ orèng alè-pèlèya jhâ' la bupati, jhâ' la napa, ghuru kan ollèna istikharah. Bân, anu, jhâ' anu, teman-teman. Ollèna istikharah kan, ghu. Istikharah ka sèttong nèka, ka sèttong ghânèka, kèyaè bân apa. Pas adhâbu kèya, "Mon istikharana ghulâ, bhâghus." Enten, enten, mennang. Kala. Bâdâ remma istikharah satèya. Ko' ma' ta' èdhep satèya. Dâ' remma, can. Èngghi napa bhunten? Artèna mangkèn panèka, dâ' remma gitu, pakai jhâmanna. Jhâmanna, iyâ, salbut. Bahkan, è akhir zaman, sè jujur ta' èpadhâddhi pamimpin, sè lècèk èpadhâddhi pamimpin. Kan bâdâ nèng hadis, ghun. Iyâ, ma' ta' lerres jâ hadis. Yâ, mènè can ko' jârèya. Sè jujur ta' èkaparcajâ, tapè sè lècèk èparcajâ. Wuh, rammè. Cermet ngara rowa. Napa ta' mèlo bherrâs, yâ? Oh, mèlo tello kalè, kowa. Iyâ. Enjâ' ra polana pacè' ranyèng rowa. Para rabu, sebentar ghulâ. La, mara ko' ghi' apidato jhâ' la ko'-nyalko' bhâi bân, Bu. Dhâri ka'dinto, para rabu sè bâdân ghulâ molja'aghi. Dhâddhi jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi ka'dinto. Kaulâ bân ajunan harus memang patut waspada bân pabânnya' semma' ka Allah, bân jhâ' kaloppaè pabânnya' tawassul. Pabânnya' tawassul. Karna sè abâdâ-bâdâ nèka ampon la ta' patè kennèng parcajâ. Yâ. Ju' sabung galing, ju' keramat, bhuju' tongkol, bhuju' apa ro, apa? Gimbang, gimbeng, gimbeng. Wah, apa bâ'ân jârèya, ya Allah. Kor la nyaot, bâ. Mon ta' tao neng-neng, ra. La, napa? Gimbang bânnè gimbeng, gimbeng. Gimbang. Ma' bânnè ngangghuy B, ma' ngangghuy B. Agung, Agung Setir. Arèya mon èkèr-pèkkèr, bânnè nyama aslina. Arèya insyaallah lakop. Jhâjhuluk-jhâjhuluk nèka. Bhuju'-bhuju' nèka bânnya' jhâjhuluk. Nyama aslina ta' èpangghi, jâ. È compo' bâdâ. Bhuju' Prèghi. Iyâ, Prèghi, Prèghi, ru. Tabun, tabun. Bâdâ, bânnya' ongghu. Bâdâ bhuju' nyamana Bhuju' Pandân. Lakop nèka, lakop. Bâdâ è compo' ka'dinto bâdâ bhuju' nyamana Bhuju' Ajunan, andi' alè' nyamana Bhuju' Sampèyan. Jârèya, mèlè' ghâghâna. Bhuju'. Sèra bhuju' nèka? Bhuju' nèka adalah tetua-tetua. Bângaseppo-bângaseppo yang disepuhkan nèka nyamana bhuju'. Padâ bân sunan-sunan, susuhunan, nèka adalah yang disepuhkan. Bân dhimèn ka'dinto sè jelas para rabu orèng tokang tapa. Sabâb Indonesia nèka lambâ' berrit pajhât. Anapa ma' berrit? Karena sè ngowasaè bânnè Islam lambâ', Hindu bân Buddha. Sèngghâ para rabu sè maso' partama ka Nusantara, ka Indonesia ka'dinto ca'èpon Syekh Subakir nèka jhât tokang abersè'è jin-jin sè bâdâ panèka, Syekh Subakir. Marè ètapaèn, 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 pas di-budina datanglah periode-periode. Periode ka'dinto Wali Songo, periode pertama, periode pas terakhir nèka. Ka'dinto. Bâdâ Syekh Jumadal Kubro, nèka emba ca'èpon, emba dâri Sunan Ampel. Bâdâ Ibrahim Asmar As-Samarqandi, kèng bân rèng Jhâbâ èkoca' Asmorokondi, bâdâ è Tuban, abana. Pas Sunan Ampel, Raden Ahmad Ali Rahmatullah. Pas andi' pottra padâ walina kèya dhâduwâ. Makhdum Ibrahim Sunan Bonang, Qasim Sunan Derajat. Puh, bânnè ampon. Èngghi. Dhâddhi ka'dinto bâdâ è Lamongan. Pas padâ walina. Dhâddhi ka'dinto satu kesatuan. Sampè' menyebarkan Islam di Indonesia ka'dinto. Kèng ghulâ sè kasambu' sampè' mangkèn, saya ndak bisa menebak. Ghulâ terro taowa ka ahli sejarah. Kenapa Wali Songo itu konsentrasinya adalah di pantai utara, kok tidak pantai selatan? Coba, Tuban, èngghi, Lamongan, èngghi Gresik. Terus kemudian, Sunan Gunung Jati itu, itu kan pantai utara. Ma' è lao', ma' è toro' ghâllu ra. Bâdâ apa è lao' rèya? Rit-berrit è lao' lakar. Nyi Roro Kidul. Lah, pantai selatan kan Nyi Roro Kidul kan? Ma' tao mèyan jâ' ghulâ tatangghâna. Ghulâ rèng Jenggawa. Kèng ghulâ perbatasan Ambulu, dhisana Jatisari, Jenggawa, Jember. Nèka moy Nabi lem-malem Jum'at, malem napa? Ghulâ ghi' kènè'en, ka'issa' ghi' ngèdhing ghulâ ghi'. Padahal radius 20 kilo kurang lebih, ka'dinto monyèna omba' solang pojendher ghi' ngèdhing. Panjang-panjang, di Watu Ulo, iyâ. Kènto ca'èpon è ka'dissa', anu, Jan, napa? Iyâ, oh, la Gunung Semeru dâ' emma' abân. Mè' la nyam-ngaranyam, bâ. Nyi Roro Kidul. Sampè' ka Jogja napa nèka kan pantai selatan, ta' ghi? Lah nèka pantai utara yang digarap. Sè antik polè para rabu, Madhurâ ta' osa maso'en Wali Songo. Tapè Madhurâ ka'dinto menjadi pusat Islam sampè' samangkèn yang kuat. Ca'èpon, ca'èpon, jhâ' ghun ca'èpon, jhâ' ghun pernah ngèdhing. Yâ la dinah jhâ' ghun ngèdhing. Ko' ngabâlâ, ah. Jhâ' ghun ngèdhing. Ca'èpon Banten mènabi Banten sareng Madhurâ ka'dinto la rosak ancor, Indonesia ancor. Ca'èpon. Yâ la dinah jhâ' ghun ca'èpon. Tapè alhamdulillah Madhurâ ka'dinto ghi' salamet. Karna èbâsa-bâsaghi bân ghulâ mulai dâri Sumenep sampè' dâpa' ka bârâ' ka'dinto dikelilingi oleh para aulia memang. Dikelilingi para aulia. Yâ jhâ' rèng aulia para aulia ka'dinto èsaghusèdhâ ghi. Jhâ' rèng-rèng wali ka'dinto sampè' samangkèn ka'dinto sajân wali mènabi sèdhâ. Nèka pemahaman-pemahaman di Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mangkana mènabi entar ka astana orèng wali ka'dinto, bânnè adu'aaghiyâ orèng wali, tapè litabarruk. Anapa polana? "Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Karena mereka itu, kata beliau-beliau, mereka itu, beliau-beliau itu di kehidupan barzakh, sajâ'èpon Sayyid Muhammad, hayatin barzakhiyah, kehidupan barzakh, mereka itu semakin tambah saktè. Dâ' iyâ marè la ta' pot-rèpot la. Lèkas ngartè. Semakin tambah barokah, sè ta' nèng bitong pètolongnga. Maka kadhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan punya masalah, beliau datang ke dalam mimpi, betul? Èngghi kadhâng, ghuruna ajunan. Aghuru ka lu-ghulu. Kè seppo lu-ghulu rabu kadhâng. Aghuru ka Tabata Banyuanyar, rabu, Pak. Ètegghur. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto punya sanad keguruan itu penting loh, Bu. Mon ghun nyarè èlmo mangkèn la lèbât YouTube la bânnya'. Kor la kenceng mokka' YouTube sapa, Pak? Tèngghi. Jhâ' iyâ sè aghâbây bâbâng ngermet. Berpikir ya. Kang tokang YouTube rèya. 12 rèya. Wuh, wuh. Kor la kenceng. Nyarè channel-channel sapa bhâi la to, yakin. La tanya'aghi ka sè 12, subscribe, Pak. Apa nyaman? Oh, subscribe. Oh. Bânnè subscribe, ya? Iyâ, oh, subscribe. Oh, ya, kok subscribe? Oke. Mulai jhâ' tambah viewers. Si. Viewers. Viewer. Dâ' emma', ajo. Dâ' emma', ah. Jhâ' subscribe, rè. Toju'. Adhu, posang, posang. Adhu, abâli polè. Dâ' emma' jârèya la. La posang. Ah, ma' jân, ah, iyâ. Ah, oh, adhu. Toju', Na', toju', Na'. Adhu, ya Allah, jhâ' anan sapa'an rèya. Pon. Coma keturunan-keturunan Wali Songo maso' ka ka'dinto. Maso'. Keturunan Wali Songo maso'. Sè palèng seppo è ka'dimma, ghulâ ta' tao ka sejarana. Jhâ' ghulâ bânnè rèng Madhurâ, ghun katoronan rèng Madhurâ. Empèyan sè rèng Madhurâ, insyaallah. Padâ ta' tao kèya. Sè jelas jâèpon bâdâ katoronan dâri Syekh Ja'far Shadiq. Èngghi Sunan Kudus. Pangèran bâdâ? Sè Tandur apa ka Tandur? Iyâ, iyâ, duh. Ghi buru ta' nyaot, bân. Sanlè pancèng dâ' iyâ, wah, kalowar. Siya. Lah, ka'dinto para rabu. Nah, kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu berarti sè samangkèn bisa dhâddhi rèng Islam, andi' iman, terus bisa melakukan syariat Islam, terus kemudian kaulâ bân ajunan ghi' bisa berjuang, ibadah nyaman, ibadah samporna, semata-mata karena perjuangan nèka. Ghustè Kanjeng Nabi bhungkana ka bâbâ ka'dinto palanjutta. Ah, bhender, ghi? Dilanjut. Samangkèn nèka ampon, kèyaè sè bâdâ panèka. Du'aaghi terlanjang omor sehat walafiat. Pangemban. Yo, jhâ' laman pangemban nèng warasah, ahli waris. Berrâ' nèng, berrâ'. Napa berrâ' nèng Musleh? Ya mewarisi apa yang terjadi. Nabi Muhammad èarghâi orèng, diwarisi oleh kèyaè, èarghâi orèng. Nabi Muhammad bânnya' musibah, èpatoron kèya. Bânnya' musibah kèya. Dhâddhi ta' nyaman pajhât menjadi pejuang-pejuang, kèng ta' nyamanna nèka mènangka sebuah pengorbanan. Sè la berkorban ka'dinto taruhannya, berarti sè la berkorban taruhannya banyak. Harta ditaruhkan, dikorbankan, nyawa dikorbankan, kesehatan dikorbankan. Bânnè kèng ta' lesso para kèyaè. Alpo nè. Kemoroka, mangghi'na tamoy. Usaha jâgâ ajâ. Ghulâ ghi' buru kèng lecet-pecet makè dâi. Para' ngèddhâ', pon. Nèka mon èrot-torot pas jhâ' bântaè ghulâ 5 mennit bhâi. Mayu makè ka Amerika. Ngèddhâ'. Jhâ' ghulâ sepeda motor ghi' muang, buang, buang dâri tangsè', ta' tao jhâ' kok. Temmo la dâpa' ka tanèyan. Ai, ma' bâdâ tanèyan rè can ghulâ. Ngèddhâ' ghulâ. Ghun tao è bâktona tangsè' la, ya anu, bân anu. Ta' tao jhâ' èghibâ ka bârâ', ka tèmor ngèdhing. Pas bi' orèng èkarebbhu' èfoto, masyaallah. Jhâ' engko' jâgâ tèdung èfoto. Mon terro mèlo ghâr-seggher ka roma, marè mandi ro foto. Jhâ' rèng jâgâ tèdung èfoto. Iyâ, la nga' rowa ro kan marè mandi parappa'na ro. Nèka ghulâ sè afoto nèka parappa'na, anu, nyèbuna ummi ghulâ. Bi' na'-kana' èfoto parappa'na jhâng-manjhâng aghâjâ' bân sèttong kèyaè. Pa èfoto carapal. La pas maso' ka rèya. Kan ngèr-sèngèran nèka ghulâ. Parappa'na aghâjâ' ghulâ nèka. Acora' kèng rèng cè' sabbhâr ro ta' iyâ. Fotona sè sabbhâr. Orèng ngambulân. Aduh, padâ bân, bân. Para rabu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mangkèn panèka ghulâ ngahaulin para beliau-beliau, kecuali Nabi Muhammad. Mon Nabi Muhammad bânnè èhaulin, tapè diperingati hari lahir. Sè bhuju'-bhuju' nèka èhaulin semata-mata kita mengingat jasa-jasa beliau, betul? Mengingat jasa-jasa beliau. Ma'lè napa? Abâ' ka'dinto malè onèng bahwa beliau ka'dinto berjasa menyebarkan agama Allah di bumi Sumenep. Ta' onèng jhâ' bhuju' è kamma nèka. Nah, iyâ, iyâ, bâdâ sè lèmbung, bâdâ sè kantong, sè nèka ghi. Èngghi. Bân bhuju' nèng è Pamekasan nèka bâdâ sè dâri lèmbung, bhuju' rabbâ jhughân. Èngghi, oke sirot kan, èngghi, bhuju'na Kè Sirot. Bhuju'na Mbah Ghulâ, jhâ' Mbah Ghulâ èyasta'aghi bâdâ kassa. Èngghi, padâ rèng rabbâna. Èngghi. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sadhâjâ para rabu, mènabi ingin berterima kasih, ya kepada beliau-beliau. Caranya apa? Agar malam mangkèn diperingati, biar tahu gitu loh. Lah, kira-kira napa sisi baik kelebihan orang dulu daripada sekarang? Ikuti tip-tip berikut ini. Sorbanna, lè ghântheng. Lè bâdâ aksesori. Set. Jhâ' ojhâng ro kan nyaman. Ngèsè dua. Macè' lètèr bân, Bu. Ma' malolo soro Abbas, ya. Mara la Abbas, pateppo. Adhu, ngala' HP, wa. Ko' lè kabâlâ jâgâ tèdung, ko'. Kè lè foto abâi. Para rabu, apa kelebihan orang dulu itu daripada sekarang? Sanèka. Orèng dhimèn ka'dinto, can bahasa mangkèn è bâbâ kerrènna sakonè', kecerdasan spiritualnya itu luar biasa. Adhebbhâ rè ka Allah luar biasa. Dhâddhi, karna adhebbhâ luar biasa dâ' ka Allah, akhèrra kepada manossana ka'dinto dhâddhi bhâghus. Dhâddhi, sombherra sejauh mana kedekatan kita dengan Allah, maka di situ juga hubungan kita dengan sesama manusia akan baik, gitu loh. Kita kadhâng èghârâp dâri bâbâ, ta' bisa. Mon ta' èkala' bhungkana. Ka orèng mabhâghus, apa mabhâghus. Ta' bisa, ta'. Mon ta' èghârâp, abâ' kodhu bhâghus ka Allah. Bilâ bhâghus ka Allah, kalakowanna abâ' ka'dinto la bhâghus, sambhungnga luar biasa, makè ka manossa luar biasa kèya. Lah, anapa Kè Muslim apa dhâddhi luar biasa? Karena sampèyan bilâ bhâghus hubunganna bân Allah Ta'ala, empèyan menjadi medan magnet. Najjhâ' ka orèng. Karena atèna orèng sè andi' iman ka'dissa' para rabu, ca'èpon Syekh Haram bin Hayyan, èbiluk kabbhi pas èpalebur ka orèng panèka. Jelas, ya? Bilâ adhebbhâ santa' dâ' ka ajunanèpon Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâreng dâ' sè kennal ka bhuju'na. Ya, ya haulèn. Hebat, kan? Sampèyan adâ' dâ' sè kennal. Mon kennal, mèyan osa maso' ka museum towa ghâllu. Kèng napa nèka? Nèka. Ma' pas bisa kaulâ bân sampèyan nèka ngaholèn. Jhâ' kaulâ bân sampèyan ta' kennal. Medan magnet. Najjhâ'. Ya, tapè mon atèna ghurpong, ta' enga' sakalè ka Allah. Dâ' nèka. Orèng ka' samanta, cermet. Bi-nabi orèng pajhât semma' ka Allah, paghi' bâdâ sè bâji'. Pas ghulâ èmot ka dhâbuna Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Dhâremma can, mon bâdâ orèng ahli sholawat, sholawatta cè' bânnya'na, pas orèng jârèya ghi' èkabâji'in bân orèng laèn, dhâremma can, "La yakrahu shahibaha illa munafiqun dhahirun nifaq." Ta' kèra bâji' ka orèng sè ahli sholawat, kecuali orèng jârèya munafik sè jelas kemunafikannya. Dhâddhi sè bâji' ka orèng ahli dzikir ka'dinto berarti ta' bèrès dâlemma. Betul? Ta' bèrès dâlemma. Mon sè bèrès, najjhâ' dhâddhi medan magnet. Jhâ' rèng makè rejekkè bhâi para rabu ghellâ' non. Makè rejekkè noro', karna lambâ' dhunnya ka'dinto ampon lastarè bâdâ MOU bân Allah. Perjanjian. Dâi malè bâkerrèn ro sakonè'. Angghep rèya dhunnya. Arèya. "Ya dunya, man khadamani fakhdumihi." Hè dhunnya, sapa bhâi sè ngabdi ka engko', semma' ka engko', asambhung ka engko', bâ'en kodhu ngabdi ka orèng jârèya. Ladhinè orèng jârèya. "Wa man khadamaki," sapa bhâi sè ngabdi ka bâ'en dhunnya, bâ' patè para ghun terro ka bâ'en, bâ-nyembâ ka bâ'en, "fastakhdimihi," palesso padhâddhi haddam orèng jârèya. Dhâremma jâ' èpadhâddhi haddam, èpalesso nèng, jâgâ tèdung enga' ka tokona. Tèdungnga enga' ka dhâghângnga, abhâjângnga èganggu, settoran ta' sèpa. Sales tako' dâteng kabbhi, towa èpalesso. Padahal pèssè nèka bânnya', pon, tapè pèkkèranna aolèng. Aroko' ta' èseddhot sakalè, ghun èbur-semburraghi. Hah? Ghi' ta' anu, ghi' ta' pèndhâ' lè condhâtaghi. Jhâ' la ta' sambung. Ngakan, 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 marè nyèntong. Ngakan ghi' ta' marè. Anu, bâdâ rèng mellè. Nyèntong polè lè ta' ètemmo jhâ' ghellâ'. Padahal ghi' ta' tadâ'. La ta' sambung. Arapa? Jhâ' ngabdi ghâllu ka dhunnya. Di-budina èpalesso bân dhunnya. Bhender? Tapè mon orèng santai-santai, ta' mokka'a. Dhu, mon kènè' bânnè bâgi'na, bânnè bâgi'na. Kok ghi' abhâjângnga duha ghâllu, iku. Abâ, uwanaèn la mokka' kabbhi la toro' rapè. Duha ghâllu ghi', pas ghi' ngajhi Yasin, ghi' ngajhi surat Waqi'ah, ghi' pamarè, mon parlo ghi' pamarè monjhânan. Fatihah. Mangkat ka pasar. Èbukka'. Sambi ngajhi dâlem. Kadhâng ghi' rit-wiridan è dâlem. Bâdâ rèng mellè mayu, tadâ' ya mayu. Kèng dhâng-kadhâng orèng-orèng kadhâ' nèka bilâ bâjâna settoran, nemmo. Ta' sompek sakalè. Nèka la tai-santai. Dhu jhâ' atèna la èssè dzikir. Kèng bân Allah bhâi paghâmpang monono. Samènggu dâ' rèng lè-mellè sakalè. Kèng pas kadhung dâteng pas ngoca', "Ah, nèka ghân bârâmpa bâdhi' nèka?" "Bâdhi' napa?" "Can-macanan kan." Ya kan kolèn macan kan. Ngoca' apa ko'? Iyâ, teppa', bân jhâ' lella ghellâ' monono. Ghân sarapa nèka? Nyaman nèka mon nèka bhâi seragaman muslimat ghâruwa iku. Moghâ adâ' moghâ rok-ngerok katako' mon kènè'. Ghân sarapa? Èbâlâ. Bo, sèpa', sèpa'. Pas ta' nabâr, sè, ta' nabâr. Bisa, anu, nyadhiyâ'aghin orèng 300, sè. Wah, 300. Samènggu dâ' rèng mellè. 300, Pak. Encan sè malao. Oh. Nèka kan tomodhâ'ân nèko. Ya. Bâdâ sè dâ' iyâ, haram bâdâ sè dâ' iyâ. Jadi orèng tan-sètanan jadi. Nèka kan tomodhâ'ân. Matèyaghi ghânèka. Modhâ'ân. Ghânèka belliyân nèng anu ghânèka, ghânèka ta' ngola' ka aslina ghânèka. Ghânèka la kan polè kan tu jhâ' ghulâ jhâ' ghâbây ghânèka. Paghun ta' èkèdingngaghi, pas ngoca', "Apa ma' cè' cerèmèn rèng dhunnya?" Encan sè mellè, jhâ' engko' mellè dâna. Arèya polè kadhung Allah sè anu. 300, wah, nèng. Èkakan sabulân, cokop, Pak. Sè nèng dinna' lik-mandellik, tè'-dântè'an. Paè-kepaèyan, dhi, sè ta' abhâjâng duha. Ayo, ayo, ayo. Ghulâ atanya, nyata napa enten nèka? Nyata. Jhâ' sampè' bâdâ para rabu sèttong pegawai negeri. Sampè' mangkèn ghi' ngapallaghi Qur'an. Ghi' ta' lemma, rè. Mon ètegghur bân pimpinanna, "Èngghi torè, Pak, ambu kaulâ pon pensiun dhini, ta' neppè, ko'." Cè' bângalla. Tapè bhunten èkalebur ghini la ongghâ pangkat ngono lho. Arè iyâ nè, Ibu, ma' dâ' nèka ghi' Muslim. Iyâ jhâ' rèng la semma' ka sè andi' dhunnya nè. Mon ghulâ bân sampèyan kan masemma' ka dhunnyana, ta' langsung ka bhungkana. Mon ka bhungkana, entar ka sè andi' dhunnya, ta' apa can sè andi' nèng tanèng. Pas ngoca', "Mon bânnè rajâ, pas soghi dâ' iyâ, rè. Nu jhâ' ghu-lagghu tèdungè." Lem-malem anu orèng apa, rè? Wah, jadi nyaman tasalèp. Mangkana ngajhi. Malè tao. Èngghi napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan nang-tennang, nang-tennang. Ampon. Jhâ' saghulâ jhâ' rèng mon bânnè bâgiyâna la ta' bisa, jhâ'. Dhu jhâ' rèng abâ' ka'dinto para rabu makè la bâdâ'â nèng è dâlem tabu'. Mon la bâdâ è dâlem tabu' abâ' dhi kadhâng-kadhâng ghi' ngota' mon la bânnè bâgiyâna. Bhender? Mon la bânnè bâgiyâna ta' bisa. Sè ghi-maghi nèka Allah, bânnè ghulâ bân sampèyan, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Engko' sè ghi-maghi ma'isya jârèya. Apa can engko'? Jhâ' ro'-noro' sè laèn. Sè masoghi ka'dinto bânnè atasan. Sè nantowaghi nèka bânnè atasan. Sè nantowaghi bânnè jhurâghân. Empèyan bâjâna lako ka jhurâghân, lako-lako. Kan bâdâ lambâ' carètana budhâk ghuru para rabu. Ta' langkong jhurâghân, èkowa. Mènabi malem dân ghulâ sènga' jhâ' gu-ganggu ghi, ghulâ entara ka jhurâghân sè asli, mon empèyan imitasi, ko. Ghulâ ngadhep ka jhurâghân sè asli. Bâh, sèrè, ko. Dhigghâl pon jhâ' ro'-noro'. Kèng ghulâ mènta kennengngan dhigghâl makè jhubâ', ko. Dhi-budhi ternyata jhurâghânna panèka, sayyid panèka, jâgâ para rabu. Apa sè èkalako ca'na budhâk? Terros sampè' èsarè-sarè. Ternyata bâdâ nèng è loteng, loteng nè tèra' bârâna. Tèra'. Nèng tingkat dua nèka tèra'. Enjâ' apa sè èkalako jârèya? Ternyata sanè cornè' para rabu parappa'na sujud sambi nangès dâ' ka ajunanèpon Allah. Sanè bukka' pas takerjhât sè anyama budhâk, patolè. "Dhu, ma' ajunan, iyâ, dhâddhi bâ'ân ghân satèya, nga', dhâddhi bâ'ân rèya sè èkalako, iyâ, èngghi bân malem, ella bân mardhika la, mardhika." Pas ngoca' para rabu sè budhâk, "Ya Allah, abdhina pangara ta' lâ'-bâlâ'âna ka pangkat ka'dinto, ma' bi' ajunan èbukka', nyo'ona matè, ya Allah, tebbhuk matè, wa." Dhâri tako'en ètemmo. Ètemmo napana? Ètemmo pangkaddhâ. Jadi orang itu para rabu mènabi abâ'na ka'dinto segghut khalwat, segghut apa ya, menyendiri, mesra hubungannya dengan Allah, rohaninya dekat dengan Allah, rohaninya dekat dengan Rasulullah. Adâ' sompek ra'-para' para rabu. Enjâ' sè semma'. Engko' rè ghuna carèta. Padâ ko' padâ bân rèng ta' akabin acarèta akabin rowa rèya. Nèka dhâbuna kèyaè. Èngghi para rabu. Pas tadâ', raut muka beliau-beliau itu mèsem malolo. Bilâ addhep ka Allah, tako' ngètèk sambi mola. Kan ghellâ' èbâca'aghi sareng Ustad Qori ghâruwa. "Tarahum rukka'an sujjadan," kan nèko, wa. Para sahabat ka'dinto rukka'an sujjadan, ruku' sujud, lakon begitu. Dhâddhi sè èsarè ka'dinto fadl-fadl Allah. Dhâddhi ibadah malolo, para. Dhâddhi ibadah ka'dinto èkadâ'aghin. Mangkana ca'èpon Abu Laits As-Samarqandi sè ngarang kètab Tanbihul Ghafilin, mon terro ollèya rejhekkè sè halalan thayyibah, syarat paling utama adalah jhâ' ngadâ'ân lakona tèmbhâng bhâjângnga. Pangadâ'ân bhâjângnga tèmbhâng lakona. Kan bilâ abâ' parappa'na hoso' sè alako kadhâng bhâjângnga mondi kadhâng. Huh, san la masat bhâkko dâ' iyâ. Asar kè, marèna ra. Patotok ghâllu. Sala ra'-para' maghrib, para' maghrib la. Mayu, abhâjâng. Ollè saraka'at adzan, Pak. Lu jhâ' makè rèng matè seppè. Mon nyapo' sombhâko. Wah, bâdâ rèng matè, wah. Sampèyan ma' matè satèya. Seppè makè rèng matè. Apa kompolan malem Jum'atan, ta' patè bâdâ rèng entar. Mana apa libur? Libur. Dhâddhi jhâ' ngadâ'ân lakona tèmbhâng solatta, pangadâ'ân solatta tèmbhâng lakona. Anapa? Mon akhèrat èkadâ'aghi barokah bhâkal dâteng. Kèng mon dhunnya èkadâ'aghi ta' bisa. Dhâddhi, istilah bâdâ motivasi, ya, motivasi, niat gitu loh. Dhâddhi, neng dâlem atè ka'ènto mènabi pajhât motivasinya adalah untuk akhirat, barokah. Ta' nalongsowan, bân ta' takerjhât. Ta' takerjhât. Ollè sakonè' jhâ' la biyasa, jhâ' la bânnè bâgiânna. Nang-tennang, Pak. Ma' ghi' buru yobâr, no. Ollè bânnya' iyâ ta' takerjhât, jhâ'. Bânnè pas sombong. Tapè mon urusan dhunnya, ka'dinto akal sè èadâ'aghin, tapè urusan akhèrat èbudiyaghin, talèbât ollè dhunnya, sombong. Sakonè' ghighir. Pas sanèka, ini kok ndak sesuai ekspektasi. Tolong, ini kan begini ini. Ini kan sebenarnya, ini harus begini, ini harus ditarget. Dalam seminggu harus dapat ini. Cora' dhâddhiyâ Pangèran ghi' ghu-lagghu. Kan bâdâ perusahaan-perusahaan target, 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 loh. Bânnya' ghi. Masaksak. Ella lako dhibi', bân. Alako la. Dhigghâl sampèyan napa sè kataonè la lako torè. Allah nèka sampè' mangkèn neng dâlem Al-Qur'an bân hadis, parèksanè ka Kè Misbah ghuru. Kèng ghânèka tafsir hadis, ya. Bâdâ'â neng Qur'an bân hadis sè Nabbhi makon adhâghâng, bân. Atanè, bân. Kan sobung èngghi, Kèyaè. Sè pentèng la lako. Ta' èngghi? Kèng Nabbhi jhât adhâghâng. Kan dâ' nèka. Ayo, la tadâ'. Apa makè nowa-nowa? Empèyan bisa dhâghâng? Dhâghâng. La dhâghâng. Dhâghâng napa? Idu apa sè dhâghâng sè ta' apa? Maronggi juwâl. Bâpaju. Rèng Madhurâ jhâ' la-kala ka rèng Jhâbâ. Rèng Jhâbâ nèka memberikan kemasan-kemasan roh di budina menarik, èbelli makè sederhana. Bhender, bhender, ghi? Conto. Bâdâ bârung, bârung Jhâbâ roh, bârung peccel. Jhâ' pèrèngnga ngangghuy rotan. Kan bâdâ, kan? Ngangghuy manjalin. Pas di atasna èberri' kertas, dhi. Menarik, rowa. Empèyan jhâ' la-kala, jhâ'. Empèyan sè nemmen bhâko sè ngonè'è pèssèna rèng Jhâbâ, èdhâtengngè pur-seppuran. Tong èdân, wang, wang, wang. Tompes pèssèna bhâkona. Maè kènèng kala co-koco rèng Jhâbâ empèyan. Empèyan coba tampil apa dhi? Kala telaten kita ka rèng Jhâbâ. Kita ghendhâk ghâllu mellè, iyâ, mon. Ah, pot-rèpot jhâ' iyâ pèssè bânnya'. Iyâ tompes pèssèna. Bhender, bhender, ghi? Coba Jhâbâ, iyâ bânnè ghulâ, ghulâ nè kan ghun nyamana Jhâbâ rèng Madhurâ ghulâ. Jhâbâ-Jhâbâ sè asli ghulâ, telaten. Ghâruwa para rabu jhâ' rèng apa ra? Labângnga roma èpèkol. Ini mon rèng Madhurâ bângal mèkol. Jhâ' labângnga roma èjhâjhâghi. "Pak, barangkali mau beli pintu, Pak." Pak. Labângnga roma. Jhâbâ, mèyan jhâ' bhunten. Ta' tandhâ' mon mèyan tandhâ'. Ngè'è, ngè'è. Kèng ghun rèng Madhurâ nèko ghun tawakkal tèngghi. Jual bensin, ya adâ' pom bensin. Jual emas, ya adâ' toko emas. Kan tawakkal tèngghi. Dhâddhi can rèng Madhurâ, mon jhât tang bâgiyân, tang bâgiyân. Sehingga bâdâ istilah bahwa orang Madura itu selalu berada di depan. Ini jhâ' nèng adâ' orèng. Nèka, dhâddhi bâdâ sisi min plus, kan, min plus. Rèng Jhâbâ telaten. Ollè sennè' sakonè' telaten. Coba mon è Jhâbâ. È Jhâbâ nèka bâdâ orèng aghâbây roma, bâtana ghâbây dhibi' lho, Pak. Aghâbây ghâllu bâ'ân bilâ dhâddhi èbângonnaghi. Terros nèka, kajuna èghu'-ghângghu' dhibi'. Mangkana tokang jhâbâ dhâng-kadhâng abit lakone, jhâ' talatèn. Mon dinna' kan kabhuruwân. Terros, terros. Kas marè, kan dâ' dhika tèngghi. Lah nèka para rabu. Anu, talatèn. Lah ghulâ bân sampèyan coba. Lako napa? Bisa lako mangkèn kèng sengka sè alakowa. Pagghun ajhuwâl jeruk malolo. Ajeruk kong. Main neddu. Heeh, iyâ, main tenggongan. Kampè' dinna', Pak. Sala mattowana sè kampè'. Ajhâr korang ajhâr kan. Mattowana kampè' bân manton, dhi. Ya Allah, ta' langkong, Pak, èko. Sala pèpèn, Pak, iki bâri' beddhâ, dhi. Mattowana jârèya. Jhâ' ma' ra-sara ghâllu. Ana'na parosak, mattowana kampè'. Ta' eddhep. Alako torè, lako. Ta' bisa landu' ghulâ, lè. Latihan. La, iyâ latihan, ta' latihan. Kèng bâdâ pajhât tong-potongan lemmes biyasa jhâ' la ta' bisa. Morok, orèng andi' èlmo. Ta' andi' adâ' èlmo. Dhu konè. Tapa mayu pas. Tapa mah mayu anu, anu. Serrep kor bâdâ. Pes. Yâ, kor bâdâ buktè jhâ' ghun bes-bessan malolo. Tako' wah ngènom matè, Pak. Dan la matè, Pak, konca', "Saporana, Nas." Mon teppa' ka sè kecca', wah, kowa. Ma' matè, kowa. Embiyan mènta duwâna, Bang. Dâr bârâs, yâ, kan? Apa iki? Bârâs. Ta' serro sakalè. Jhâ' la matè. Budhu jârèya. Ore, pon. Wah, wah, ayo la, la, la. Sataon. Dâd-modâdân nèka embiyan andi' semangat, lho. Pokokna la jhâ' nèpo orèng pajhujhur mon alako. Lèkan, lho. Membangun kepercayaan orang itu sulit, lho, Pak. Yang lebih sulit apa? Mempertahankan kepercayaan dari orang. Dhâddhi sè parcajâ orèng nèka berrâ'. Kèng kaangghuy sè terros sè parcajâ jâgâ kaparcajâ'ân lebbi berrâ'. Mangkana bânnya' orèng alakone sak-rosak abâ'na dhibi' kadhâng. Terutama penjual jasa, ngastètè penjual jasa. Bilâ la janji seminggu, seminggu sè marèya. Lo jârèng neng kadhâng, ghi' ta' marè kok. Aduh, emba matè kok. Padahal ollè 10 taon sè matè. Tepat waktu. Nah, nèka. Nabi Muhammad alako. Jujur Nabi Muhammad. Sampèyan mon jujur, tako' rogi, tako' ancor. Dhâbuna Kanjeng Nabi kadhi ponapa? Ayo malebur jujur. Taharrawus sidqa. Wa in ra'aitum anna fihil halaka fa inna fihin najata. Ayo pajujur, bân, pajujur. Bâ'ân makè ngabâs jhâ' jujur rèya palang. Adâ' rèng jujur rèya palang. Rèng jujur salamet, dhâbuna Kanjeng Nabi. Mon jujur salamet. Coba jujur, salamet. Pasti ada pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bâdâ jhât cèpon Imam Nawawi jhât kodhu lècèk. Bâdâ tarètan embiyan èpatè'ana orèng, pas buru kon embiyan. Bâdâ anu. Adâ, di jhâtan. Lècèk. Bâdâ polè dhâbuna ulama. Bâdâ polè. Mon abinè lebbi dâri sèttong, ollè lècèk èko. Tèmbhâng atokar. Ya, jhâ' ko' ghun ngabâlâ, jhâ' papeggel ka engko'. Ko' bânnè lakèn bâ'ân. Papeggel ka bâ', ma' bulu iyâ, iyâ. Apa engko' rè soro morok, masa' pas pen-sempen. Thank you. Thank you. Mangkatama ilman ro, thank you. Thank you. Thank you. Sapa orèng sè nyimpen èlmo, ghu'-lagghu' bhâkal èghâdhâliyâ neng apoy naraka. Iyâ, kabâlâ. Jhâ' tang kanca rèya. Para rabu sè abdhina molja'aghi, lèbâr bâbâr. Oh, para lèbâr, akadhi 2 mennit la. Torot. Ya. Ko' sè kasossa rèya la, kar. Ko' mon atanya jam, pas ngaranyam è bâbâ. Ma' ta' lem tobuk, jhâ' ko' la lèng-lèng bâlâ dâlâ ta' tao ko' sapidato apa dinna'. Ècapo' bâ'ân jârèya dâlâ tompes tangan. Nah, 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 nah. Jhâ' ta' tambâna. Enjâ', arèya. Apa kok èkèrèken laki-laki murahan apa? Para rabu. Nomor. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, jadi kecerdasan spiritualnya luar biasa. Sè terakhir, orèng lambâ' nèka napa, Pak? Sè nèka orèng lambâ'. Pèrengngaghi, ghi. Nèka hebatta orèng lambâ' ka'dinto, di samping ketakwaannya luar biasa, orèng lambâ' ka'dinto latèn abimbing ommat. Lho, latèn nèka malarat, lho. Andi' santrè duwâ', paghun èburu. Andi' santrè tello', paghun èburu. Jhâ' bâdâ kèyaè sè adhâbu, "Dinah makè tello', angghep 300." Mon bâri' manfaat èlmona rè, santa'an bân sè andi' santrè 2000 rowa kowa. Lambâ' sè nèka, latèn. Sala lambâ' dâ' lampu, dâmar conglèt. Alhamdulillah, èlong celleng, Pak. Ma' masemma' ka lampu, ya celleng dinana. Kèng lambâ' adâ' lampu, adâ' listrik, adâ' napa, jeng-bâjeng ajhâr. Satèya tèra'-tèra' nga' nèka, ngècèrna nga' panèka, obu. Tèdung malolo. Lambâ' nèka ulama ngarang kètab nèka dâri dâmar kassa', Pak. Mon padam lampuna, padam lampuna. Enga' Imam An-Nawawi, ka'dinto mon padam lampuna, dâri ghi'-ghârighi' nèka kalowar lampu senter. Mon bâ'na kan HP-na bâdâ lampu senter. Arè ghârighi'en. Anapa Imam Nawawi nèka ma' pas sampè' demikian karomahnya? Karena Imam Nawawi nèka mon ngajhi ka ghuruna ca'èpon, asadhâka ghâllu, marè asadhâka pas adu'a, "Allahumma," dâ' remma la. Mara, bâdâ sè tao? Bâdâ sè tao? Imam Madhurâ bân ghulâ ghi. Ya Allah, jhâ' papaddhângaghin. Allahumma adhhib aiba muallimi anni wa la tudhhib barakata ilmihi minni. Paèlangaghin, Ghustè, aèbbhâ ghuru abdhina dâri abdhina, jhâ' papaddhâng ka mata abdhina. Kèng jhâ' paèlangaghi barokah èlmona dâri abdhina. Nah, iyâ. Dhâddhi artina napa? Imam Nawawi itu paham. Ghuruna beliau manossa, mon manossa ghi' pagghun andi' lopot, andi' sala, betul? Kèng dhâbuna Imam Nawawi, makè abdhina la paddhângnga, tapi tidak mempersalahkan, bahkan abdhina memahami, begitu loh. Mon mangkèn kesalahan kecil yang dilakukan oleh seorang guru diperbesar. Nèka sè dhâddhi masalah bân sè dhâddhi ta' barokah èlmo. Tapè nyo'ona, ya Allah, èko dhâbuna, nyo'ona, ya Allah, jhâ' paèlangaghi barokah èlmona dâri abdhina. Jadi begitu. Gara-gara asadhâka, pas adu'a enga' ghânèka malolo, nalèkana ngajhiyâ, bân èstona ka ghuru luar biasa, saèngghâ mènabi ngarang kètab lampuna padam, ghârighi'en ka'dinto para rabu, kalowar lampu senter. Tapè tadâ' dâ' mal-amalan nèka. Allahumma pakalowaraghi lampu senter, tadâ'. Nèka nyaman karomah. Mon karomah nèka tanpa sebab. Mon sè bâdâ sebab nèka dhâbuna kètab nèng Al-Husunul Hamidiyah, mon bâdâ sebab ro nyaman sèhèr. Tapè mon tadâ' sebab, kèng lakon la paparèng dâri Allah ro nyaman karomah. Paham, ghi? Tanpa sebab, nèng-onèng pas dengan spontanitas, des, nga' nèka dhâddhi emmas. Kèng lakar paparèng dia. Yâ, bânnya' mon carèta-carètana karoma-karomana rèng wali. Enga' Kè As'ad lambâ' sareng Kè Dul Hamid Pasuruan. Nèka padâ wali, nè. Pas adhâbu Kè As'ad, "Ko' ma' cè' kerrongnga, yâ, ka Kè Hamid Pasuruan nèko." Pas rabu Kè Hamid, Pak. Padahal lambâ' dâ' telpon, dâ'. Pas adhâbu ca'èpon Kè As'ad, "Dhu, enjâ' mon Kè Hamid, kopèngnga ma' cè' lèbârrâ. Enjâ' rèng èrasanè dâri Sokarejja, ma' pas èkèdhing ka Pasuruan." Kè Hamid Pasuruan adhâbu, "Bânnè kopèng abdhina sè lèbâr, kèng lèsanna ajunan lanjhâng ghâllu dâlâ dâpa' ka Pasuruan." Bâdâ, bâdâ, iyâ, bhender. Bânnè la. Bân carètana kadhi ponapa Ki Bakir Banyuanyar. Sè lambâ' enjân, yano, èteggur polisi. Pas mobil èangka' pas nèka. Rosak motor ghulâ nèka. Yâ buru makè polisi. Dhâddhi teggur polisi. Ngara polana mobil bâdâ è pèngghir lorong, pola dilarang parkir, ta' tao kèya kun ngèdhing carèta kun. Ètegghu' ya. Rosak, Pak, nèka. Bâdâ iyâ, can. Iyâ, abur. Abur, makè tèngghâr, mennot. Mon la motor bâdâ iyâ, kè. Arè pon è kèyaè lambâ'. Boh, ghi' masa parjuwangan onèng, Mbak. Ghi' masa parjuwangan è kèyaè lambâ' para rabu, mowang arta langsung dhâddhi bala tentara. Bala tentara perrang, ghi. Mon ghulâ bân sampèyan kan mowang arta kan dhâddhi kolek, ghi. Dhâddhi Kiai Haji Abdul Hamid Bakir panèka pacot la luar biasa. Bân kiai sè laèn, wuh, bânnè, bân. Ghulâ bân sampèyan sè bisa nga' nèka ka emma'. Dhu jhâ' rèng bâdâ apa buru. Enga' malem Jum'at dhu jhâ' rèng bân ngèn-angèn ojhân. Pakèlap. Wah, kojhâ' sè buru. Kakèlap rè buru. Lambâ' nyan bâdâ bom ghâggâr di attas. Dhuwur. Pabân kèyaè adhâbu, "Samangka!" Dhâddhi samangka, iku. Paèporak can mèra, Bapa'. Èdhâ'âr. Bu, bânnè. Ma' bisa èngghi Kè Muslim? Ma' ta' bisa. Mon la Allah la kasokan. Enga' Sunan Kalijogo ta' adhâ'âr bârâmpa taon, èpajâgâ songay. Ma' ta' sèdhâ. Wong ghulâ bân sampèyan saarè apasa ghâjâ makè adzan la ta' èjâwâb. Adzan la ta' èjâwâb. Betul? Adzan ta' èjâwâb. Dâri napa? Lapar. Tapi beliau ka'dinto polowan taon, walaupun, apa ya, walaupun ta' dhâ'âr, mau di, lari nih. Hebat terre, oh, sè ta' bâbâ jâ. Bâdâ sè bhendhem ro ta' ondi. Kan bâdâ dâri Probolinggo, mon apidato èbhendhem ro. Kan bâdâ, ro. Apidato, wah, dem kobhur. Oh, mon ghulâ ta' jâgâ polè jâ. Apa cè' kobhur biyasa, rè? Ma' bisa. Lah, jârèya. Lar moghâ ghulâ bân sampèyan dinah makè la ta' patè saktè. Anu bhâi, dhâr dhâddhi orèng istiqomah. Lar moghâ dhâr dhâddhi orèng istiqomah. Sèngghâ ghulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè betul-betul amanfaat dâ' ka orèng laèn, bân dhâddhi orèng sè pardu ka Allah. Èngghi, saka'dinto ghi, kaulâ polana lagghu' ghi melanjutkan perjalanan cè' pagina, polana kaulâ ghi terrosa ka pangajiân sè laèn. Dinah ta' osa nya'-bânnya', iyâ bânnè ta' bânnya' kodhu la sakè' jolo. Sampèyan kor la ngamallaghi la luar biasa panèka. Kamma MC. Sè duwâ', kiai èngghi. Bhunten abdhina. Torè. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث من عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارحم أمة محمد، اللهم أصلح أمة محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، واستجب دعاءنا أجمعين بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.